Helo, fel arfer byddwn ni'n neud arbrofion yn y pentre gwyddoniaeth ar faes y Steddfod yn yr haf, ond dyw hynny ddim yn bosibl eddi, felly croeso i gyfres o arbrofion yn yr ardd. Dros yr wythnosau nesaf, fe byddwn ni'n mynd ati i wneud nifer o arbrofion gwyddonol yma yn yr ardd. Felly cofiwch alw draw bob dydd Gwener 11 y bore i weld beth sy'n o'n blaenau ni. Ni wedi dod draw i ochr y tŷ i gychwyn heddi, a mae ni diwrnod braf arall a meddwl am amser o'n ni. Amser yn mynd yn sydyn iawn y dyddiau yma, mae'n anodd gwybod beth o gloch yw i a wir beth wyddonod yw i ambell waith. A dyw'r dweud yr amser ddim o hyd wedi bod mor rhwydd â hyn. Blynyddoedd maith yn ôl, o ddim ffonau na clociau na oriawr dyn ni, a felly oedd rhaid ffindo ffordd arall ar. Un o'r ffyrdd cynara o dweud yr amser oedd trwy sylwi bod cysgod darn o bren wedi cael ei rhoi yn y ddaear neu ar y wal yn symud, fel oedd yr haul yn symud trwy'r awyr. A felly oedd e'n bosib wedyn i ddweud yr amser trwy ddilyn siap y cysgod. A mae cloc dy fi fan hyn ar y wal, cloc haul, yn dweud bod i yn rhyw hanner i 2, 3 o gloch yma. Mae yn dri erbyn hyn, ond felly dwi'n ddim yn hollol gywir. Mi brynon ni hwn yn Llydaw, felly mae hwn wedi cael ei ddylunio ar gyfer dweud yr amser yn Ffrainc, a mae hefyd yn gorfod gwynebu'n union i'r cyfeiriad iawn. Mae hwn yn agos i wynebu'r de fan hyn, yn rhandre ond dim cweit. Felly'r ongl rhwng yr haul a'r ddaear sy'n bwysig, a gadewch i ni fynd i gael cipolwg fach arall ar hwn. Rhwng y potiau blodau fan hyn, mae'r byd ydy fi. A mae hon yn wych gan bod hi'n dangos y ddaear yn troi ar ei hechel. Ond sylwch chi bod yr hechel y byd ddim yn union sgwar gyda i chyfnod hi. Mae'r byd yn mynd o gwmpas yr haul unwaith y flwyddyn. A wedyn bydd e'n dod nôl. A mae hefyd yn mynd rownd unwaith y dydd. Felly mae hwn yn rhoi dydd y nos i ni, a mae hwn yn rhoi blwyddyn i ni. A wedyn yn yr haf, byddwn ni chydig bach yn agosach i'r haul, yn y gia byddwn ni chydig bach yn bellach o ffwrdd. Ni fel adlewyrchiad yr haul fan hyn, felly os ewn ni draw at Gymru fach, beth welwn ni yw bod yr haul yn dod ato ni, a newid yr ongl chydig bach, a welwn ni bod yr haul yn dod o'r dwyren, a wedyn fel mae'r dydd yn mynd mlaen, byddwn ni'n gweld e'n diflannu dros y corwel yn y gorllewin fan hyn, draw dros y môr yr Iwerydd at America. A felly, byddwn ni'n gallu defnyddio y symudiadau rheolaidd yma o'r byd a'r haul i fesur amser gyda'r cloc haul. Ond nes i sôn bod yna ffyrdd gwell i wneud hyn, so felly gadewch ni fynd i gael cipolwg ar hynny. Mae ni wedi dod at yr hen gloc sy'n gweithio ni bod hi'n 3 o'r gloch, falle oedd y cloc haul ddim cweit yn gywir. A mae hwn yn gweithio ar rhywbeth dath canrifodd yn ddiweddarach na'r cloc haul. A fe glywch chi'r tician, yn llawer o drafferth gyda'r sŵn y brain mewn fan hyn. A mae'r tician yn rheolaidd, a hwnnw sy'n cadw'r amser. A does na ddim trydan fan hyn. Mae'n ni edrych mewn i berfedd y cloc i weld sut mae hwn yn gweithio. A beth sydd gynnon ni fan hyn yn cadw'r amser yw'r pendil. A mae'r pendil wedi cael ei ddewis fel bod e mynd yn ôl ac ymlaen, yn ôl ac ymlaen mewn cyfnod union rhywun fath bob tro. Ni'n gallu newid i hydau a hwnnw ydy'r peth pwysig i benderfynu beth yw'r amser. A wedyn mae'r peirianwyr clyfar
fel Mr Thomas o Gaernarfon fan hyn. Chi'n gweld y cloc ddim cweit yn gweithio, ond mae e'n mynd yn ei flaen. Mae e'n colli egni wrth i wneud hyn, felly mae rhaid cael y pwysau mawr yma fan hyn sy'n syrthio o dan ddylanwad disgyrchiant, a mae'r pwysau yma wedyn yn rhoi cic fach i'r pendil bob un a hyn i gadw fe ar ei daith dragwyddol. A felly dyn ni ddim yn gallu dod dros y ffiseg lle mae'r rhaid i ni gael yr egni yn ôl o'r rwle. A wedyn unwaith yr wythnos, bydd rhaid i ni wedyn i wyndio'r cloc i roed egni nôl i'r pwysau mawr, i'w codi nhw nôl i'r top, fel bod i egni potensial nhw yn cynyddu ac ar gael i gadw'r pendil i fynd. Felly, y step nesaf yw i fynd lan i'r ardd i wneud arbrawf neu ddwy ar y pendil, i weld sut mae'r pendil yn gweithio, beth sy'n bwysig, i bwysau fe falle, i hyd e, a beth yw'r grymoedd sy'n ei gadw fe fynd ar ei daith. Wel, mae ni wedi dod i ddrws y shed i wneud yr arbrawf gyda'r pendil. A'r beth yn ddefnyddio yw'r mas y ddoi un fan hyn, mae nhw, y ddoi pendil. Mae dy fi mas a dwy gylch fan hyn. Mas wedyn a un cylch fan hyn, i weld os oes yna wyniaeth gyda'r mas. A wedyn mi fyddwn ni newid yr hyd y pendil wedyn a'i fesur ar y ffordd mesur hyn fan hyn. A recordio'r cwbl wedyn am sawl gwahanol hyd a gyda'r ddau. A wedyn ar y diwedd wedyn, byddwn ni'n mynd i ffwrdd a wneud y dadansoddi'r data. Dipyn i wneud efo hwn, ond gewn ni weld siwr hwyl gewn ni.
Na fe'r arbrawf wrth drws y shed, o'n i wedi mesur sawl hyd o gordyn mwyn cael canlyniadau dibynadwy. Mae'r data na i gyd ar gael os oes rwy'n eisiau nhw. Ysgolion, colegau, helpu gyda'ch astudio chi tra bod popeth ar glo yma. A felly, dau beth arall dwi eisiau gwneud efo'r pendil. Dau yn nhw'n gwneud efo pendilau tipyn fwy na'r rhain. Achos ni wedi bod yn trio bod yn ofalus i gadw'r pendil i fynd nôl ac ymlaen mewn llinell syth fel pendil syml, ond wrth gwrs mae yna bendilau eraill sydd bach mwy diddorol. Felly, yr un cyntaf, hewn ni lan i'r ardd i edrych ar y swing, a wedyn dewn ni nôl mewn i'r shed wedyn i orffen gyda'r pendil sy'n tu ôl fi fan hyn sy'n mynd o do y shed lawr i'r llawr. A bydd Macsen yn helpu fi gyda'r ein. Mae fe'r pendel hir sy'n mynd o'r llawr lan i'r to. A ni mynd i weld beth sy'n digwydd i hwn. Macsen yn mynd i helpu fi gyda hwn. A na fe, Macsen, y gofod wedi cael ei wneud gan y pendil. Da iawn, Arbrawf bach llwyddiannus.